Okonyora ng'a emechere, chindomi, bono inche konya nkobeka obokima na eritoke, tiga bono inche goikaransa ngokorekania amagoro, takari gokora nagochete kobwata igoro, ngachia koira ebiuni nkanyora ng'a ngoaka opare inse aria. Frida nabo naroche ng'a oyomo oigete ase omosikiti oyomo, Ehe. ekero aika ensemo eria, ah, Ere okorora ng'a akamogoko gokorora ekambori gakamobwacha Frida, Ehe. nigo abete gagoaka ekeuni, korende amagoro akamanya gotira gochia igoro. Timaeti oria nere chitaikuni ya- yaani Okaga ng'a kumfua erenge. masharati are gosomiwa iga aria, tata ngachi koonchoka, nchi goonchoka, nchi korigereria, konya kogenda buna omonto akoenda More especially ase ekanisa ya egekatholiki ritang'ani, he riria bagoaka eria tata ere osinyo, riria bagotugama ere ngo akaga ng'a ngoikaransa bare kumbe abanto ngotugama aywo naro anyorete igoro. Aba korende Frida, ah, ntwabete korora ng'a nigo aba abegeni b'egeisramu babete bagochengera rituko eri ase enchera ya bene, ase Nimaete ng'a bono mbabete bagokora omotimoko oria obo, gose omo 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 ebiro biria bia Bi'ogosaba Ramadhan, na okweng'ata. na kwe ogosaba na kweng'ata. Bono iga, nigo bono ndoche ng'a Abakristo na Abaisilamu bonsi babere bagokora emeyega eria y'eng'encho ase okwegena kwabo gwe chidini ao ao eng'ana ekorokia ng'a onye bachengerete eyabo, na Abakristo nabo barogochengera eyabo. Kabisa. Bono twensi ntobwenerete tomenye ase obomo.